Уӕ изӕр хорз! Цард хъӕуӕй цӕуы, цард цӕуы фӕллой кӕнынӕй. Фӕстаг рӕстӕг цыма уыцы хъуыддаг фылдӕрӕй-фылдӕр адӕм райдыдтой ӕмбарын, афтӕ нӕм кӕсы. Уымӕн ма ӕвдисӕн у, нӕ бӕстӕйы хицауад Уӕрӕсейы фӕллойы хъӕбатыры ном 8 азы размӕ кӕй сног кодта, уый. Ацы хъуыддаг уӕрӕсейӕгты зӕрдӕмӕ фӕцыди, уымӕн ӕмӕ куысты, фӕллойы адӕймагӕн фӕстаг азты йӕ кад дӕлдзиныгӕй дӕлдзиныгдӕр кодта. Ныр сындӕггай фӕстӕмӕ рӕзын райдыдтой промышленность ӕмӕ хъӕууон хӕдзарад. Фӕлӕ цардархайды ацы къабӕзтӕ йӕ рӕстӕджы заууатмӕ кӕй ӕрцыдысты, уый тыххӕй дзы фӕллойгӕнӕг нал уыди. Абон дӕр фаг не сты кусӕг дӕсныйӕдты специалисттӕ. Промышленносты дӕр, арӕзтады дӕр ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады дӕр ӕрыгӕттӕ куы нӕ куса, уӕд дзы иуӕн дӕр фидӕн нӕй. Ууыл ныхъхъуыды кодта Уӕрӕсейы хъӕууон фӕсивӕды цӕдис ӕмӕ расидт конкурс «Хъӕуы хъӕбатырдзинад фӕллойы хъӕбатыртӕ». Уырыссагау хуыйны «Подвиг села. Герой труда». Уыцы акцийы архайджытӕ сты нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр ӕмӕ абон раиртасдзыстӕм уыцы акцийы нысан цӕй мидӕг ис, стӕй дзы хъӕуы цӕрӕг адӕмӕн ӕмӕ фӕсивӕдӕн цы пайда ис, уый. Не студийы та сты хъӕууон фӕсивӕды цӕдисы регионалон хайады сӕрдар Гӕлӕбаты Мурат ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕдон парламенты уӕнг Кочиты Аринӕ. Уӕ изӕр хорз! Разныхасы куыд загътон, афтӕмӕй фӕллойыл ӕмӕ фӕллойы хъӕбатыртыл дзурдзыстӕм абон не студийы. Ӕнӕхъӕн сахатӕй чысыл къаддӕр не уымӕн рӕстӕги. Имӕ у хорзӕхӕй уӕдӕ акцийы кой ракодтам. Мурат, дӕ хорзӕхӕй, акцийӕн уӕддӕр йӕ мидис сӕ мидӕг и, мӕнӕ нӕм чи кӕсы, уый зӕгъдзӕни, йӕ ном рӕсугъд у, фӕлӕ акци акцитӕй фылдӕр ницы и. Ныртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, Уӕрӕсейы Уый ма Ирыстоны дӕр цӕй мидӕг йӕ мидис ӕмӕ цы пайда ӕрхӕсдзӕни фӕсивӕдӕн ӕппӕт фыццаг? Йӕ сӕйраг нысан у, цӕй тыххӕй адӕм зӕрдыл ӕрдарой, уыцы хабар историон хъахъхъӕнынад кӕй хонынц, уый. Уымӕй уӕлдай ма ӕрыгон фӕлтӕр кӕцы сты, уыдон фӕллойы кусджытӕн уӕлдай кад кӕной. Уымӕн ӕмӕ дӕхи загъдау Людӕ сӕ кад афӕдзӕй-афӕдзмӕ къаддӕрӕй-къаддӕр кодта ӕмӕ мнер куыддӕр асӕттынмӕ тӕссаг уыцы хабар сӕ тыххӕй хуыздӕрдӕм фӕуа. Уымӕй уӕлдай, 100 азы рацыди, фыццаг хатт хорзӕхгонд куыд ӕрцыди адӕймаг фӕллойы майданӕй. Уый Советон Цӕдисы. Советон Цӕдисы, о. Уыцы рӕстӕг ерынмӕ бонмӕты 100 азы рацыди ӕмӕ уымӕн уӕлдай кад скӕнынмӕ ацы акци сарӕзтой. Ӕмӕ уыдон йӕ цалдӕр нысан сты йӕ ацы акцийӕн. Алы регионӕн дӕр бар лӕвӕрд и, бацархайӕн дзы, йӕхи дзы равдисын. Чидӕр афтиддӕр йӕхи вдисы, куыд мӕнӕ йӕ страницӕтӕ Инстаграм кӕй хонынц сыфтӕ. Инстаграм, Фейсбук, ВКонтакте уым равӕрдзӕни къам, тематикон къам. Уыцы тематикон къаммӕ гӕсгӕ ныффысдзӕни йӕ бынмӕ ныхас. Моц ныхас цӕудзӕни кой ацы акцийы тыххӕй, кӕннод йӕ хъӕуы тыххӕй радзурдзӕни, кӕннод йӕ хӕстӕджы тыххӕй фӕллоимӕ баст чи у, уый. Кӕмӕндӕр хъайтар разындзӕни, кӕмӕндӕр ӕнӕуи ветеран. Мурат, фӕбӕлвырдӕй кӕнӕм ныхас ома урс хэштег кӕй хонӕм, уый нӕ, цӕмӕй нӕ телевизормӕ кӕсӕг хуыздӕр ӕмбара. Ӕмӕ дзы афтӕ зӕгъыс, ды йӕ къам равӕрдзӕни. Цавӕр къам хъуамӕ уа? Йӕхи къам ӕви кусгӕйӕ? Акциимӕ гӕсгӕ фысти тематикон къам. Гӕнӕн ис ӕмӕ мӕнӕ фӕллойы уыцы адӕймаджы, чи дзы архайдта, уый къам дӕр уӕд. Кӕннод зӕгъӕн ис, мӕнӕ плакаттӕ уыди Советон Цӕдисы. Ӕмӕ кӕмдӕр хос карстой, кӕмдӕр къалхозы куыстой, ӕмӕ уыцы къамтӕй дӕр искӕцы равӕрдзӕни. Фӕлӕ йӕ быны хъуамӕ бӕлвырд текст уа, куыд ӕмбӕлы ахӕм. Кӕннод йӕ хӕстӕджы тыххӕй, кӕннод йӕ хъӕуы хъайтардзинады тыххӕй. Ӕмӕ хъуамӕ йӕ радзура, куыд ӕй радзура, уымӕ гӕсгӕ бӕрӕг уыдзӕни, жюрийы уӕнгтӕ сбӕрӕг кӕндзысты, ӕмбӕлы йын схорзӕх кӕнынмӕ ӕви нӕ. Ӕмӕ уыцы ӕрмӕджытӕ ӕмӕ къамтӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй Советон Цӕдисы заманимӕ баст уой, уыцы рӕстӕгимӕ? Ӕви дзы ныры абоны нырыккон царды къамтӕ дӕр равӕрӕн и, ома куыстимӕ ӕмӕ фӕллоймӕ баст чи вӕййы, уыцы къамтӕ? Уӕдӕ, афтӕ йеддзынӕй тематикон уӕд, тематикон къам уӕд, ӕндӕр дзы ницы хъӕуы. Тематикӕмӕ имӕ баст уыд. Ома дзырдӕн зӕгъӕм, Аринӕйӕн дӕр йӕ бон хъӕумӕ цӕуын у, быдырмӕ цӕуын у, йӕ къухмӕ райсдзӕни къӕпи ӕмӕ цыма мӕнӕ хъазуатон куыст кӕны, ахӕм къам сисдзӕни ӕмӕ йӕ йӕ бон сӕвӕрын у социалон хызты. Уӕдӕ ма нӕ зӕгъой. Ага, Арина фӕндидтӕй ахӕм акцийы бацархай? Ӕз хъӕу схъомыл дӕн. Алы сӕрд, зымӕг, алы каникулты дӕр иумӕ бабумӕ ӕрцыдтӕн. Ӕмӕ мӕнӕн тынг ӕхсызгон уыди. Уый кӕцы хъӕумӕ зӕгъ Къостайы хъӕу. Тынг бирӕ йӕ уарзын. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ерман тынг хъыг у нӕ нӕ кӕстӕртӕ ер алкӕй дӕр фӕнды юрист уа, экономист уа. Мӕн нӕм цас колхозтӕ уыди ер совет Советон Цӕдисы рӕстӕг. Цӕдисы рӕстӕг, о. Ӕмӕ ӕнӕхъӕн бинонтӕй куыстой фыдӕй, мадӕй, фыртӕй. Ӕмӕ ер мах аграрон республикӕ стӕм, ер афтӕ нӕу, ер нӕм цас быдыртӕ и. Ӕмӕ ер кусгӕ дзы куы ничи кӕна, уӕд ер адӕймаг цы хъуамӕ куса? Телефонтӕй, телевизорӕй, ер уыдонӕй цавӕр пайда и мӕнмӕ гӕсгӕ? Ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ зоной фӕллойы чи куыста, чи йӕхи сбӕрӕг кодта. Мах хъуамӕ зоной ахӕм, мах хъуамӕ зонӕм ахӕм адӕймаджы куыд куыста, цы ер хӕстӕй цы дӕсныдзинад о, цы дӕсныдзинад сарӕзта, ер хӕстӕй дӕр ӕрбацыдысты ӕмӕ уӕддӕр куыстой. Ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ зоной, цас фӕллойы цӕдистӕ. Цас фӕллойы хъайтартӕ нӕ республикӕйы мидӕг? О, нӕ республикӕ. Арин ӕрдӕбон афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ нӕм юрист ӕмӕ экономисттӕй ӕгӕр бирӕ систы. Дӕхӕдӕг цавӕр дӕсныйад райстай? Ӕз райстон туризмы дӕсныйад. Ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ республикӕйы туризм размӕ рацӕуа. Ӕппӕты хуыздӕр та нын уыдзӕн хъӕуы хъӕууон туризм, кӕнӕ та аграрон туризм. Мӕн фӕнды, цӕмӕй эр махмӕ бирӕ туристтӕ ӕрбацӕуынц, ӕмӕ сӕ фӕнды, ӕмӕ эр хъӕуты куыд цӕрынц, мӕн фӕнды фенын цыхт, нӕ ирон цыхт ахӕм уарзт кӕнынц, ӕмӕ алхатт дӕр нылхӕнынц, семӕ сӕ ахӕсс, семӕ аласынц самолеты, поездӕй. Ӕмӕ сӕм тынг куыд ӕй зӕгъон, Ахсджиаг хабар кӕсы. Ӕмӕ сӕ фӕнды фенын, хъӕуты куыд цӕрынц. Ӕмӕ нӕм ер сагӕй дӕр цы ис, цы равдисӕм, нӕ туристӕн уый ис сагӕй дӕр. Уымӕн ӕмӕ ӕз сывӕллонӕй федтон, мӕ бабу-иу цыхт куыд арызта. Мӕ тынг интересно, уырыссагау зӕгъон, цымыдисаг уыди. Мӕ зоныс дӕхӕдӕг ныр цыхт ахсын? Уый дӕр фӕллоймӕ хауы. Наа. Ӕз зонын. О, Мурат зоныс, чи дӕ сахуыр кодта, Мурат, ӕз дӕр зонын. Ну, хъӕуы мидӕг хистӕртӕ ахсын цыхт, не рдӕр фос куыст кӕнӕм. Цыхт ахсын дзы ницы ахӕм. Зынӕй дзы ницы и, нӕ? Арина ӕнцонӕй дын рауайдзӕни. Сракӕфт кодтай, ахсӕн дзы ныккодтай, бацахсти. Алыгтӕ кодтай мӕ цыхт. Мӕ-иу нӕ ӕххуыс кодтон, мӕн ӕм нӕ ӕрбахӕсс, мӕн ахӕссӕй, сывӕрӕй, куыддӕрты-иу нӕ ӕххуыс кодтон бабуйӕн Арина, хорз цыхты темӕ уал фӕуадзӕм, фӕлӕ ды ма дӕ хъӕу фӕсивӕды парламенты онг дӕр нӕ, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ацы акци сымах цӕдис Мурат аразы фӕсивӕдон парламенты ӕххуысӕй. Куыд сымахӕн дзы уӕ функцитӕ, уӕ хайад цавӕр у? Цы дзы кусдзыстут сымах ацы акцийы мидӕг? Мӕн фӕнды зӕгъын, мӕнӕ алчидӕр фӕфӕрсы, ерсытӕ фӕкусут фӕсивӕдон парламенты, чи уӕм ӕрбацӕуы. Махмӕ алы районӕй дӕр ис лӕппутӕ, чызджытӕ. Мах хъуамӕ алы районӕй дӕр равзарӕм, фӕсивӕдон парламенты чи бацӕудзӕн, уый. Ӕмӕ мах уӕрӕсеон хъӕуон хъӕуккаг фӕсивӕды цӕдисимӕ кусӕм. Куыд ӕй загътон раздӕр, мах хъуамӕ равдисӕм, равдисӕм, цавӕр фӕллой кусджытӕ нӕм уыди. Мах иумӕ кусӕм, цӕмӕй размӕ сӕ ракӕнӕм, удӕгасӕй чи баззад, уыдонӕй цӕмӕй исты Фӕллой хъайтартӕ, ветерантӕ. О, цӕмӕй сӕ, мӕнӕ уырыссагау зӕгъон, цӕмӕй исты мероприятитӕм сӕ ӕрбахонӕм ӕмӕ сӕ базонгӕ кӕнӕм, цӕмӕй сӕ зоной, цӕмӕй сӕ уыной, кӕннод та, хъыгагӕн, Бынтон рохуаты баззадысты. О, чи амард, цӕмӕй сын сӕ ингӕнтӕ бафснайӕм, афтӕ искуыд. Бамбӕрстон, ӕмӕ уыдон иуылдӕр хаудзысты фӕллой ветерантӕм, хъӕбатыр ветерантӕм. Нӕ, Мурат, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ныртӕккӕ акцийы уавӕр йӕ куысты къӕпхӕн цавӕр уавӕры и? Йӕ куысты Ныртӕккӕ цы бакуыстат? Мӕнӕ акци расидтысты? Ныртӕккӕ мӕнӕ Дыгуры район, Мордоны районимӕ ныхас кӕнӕм, бӕлвырд кӕнӕм сӕ цал хъайтар сӕм и. Ну, дыгасӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ӕрдоны нал баззад, фӕлӕ цал уыдысты, кӕм равдыстой сӕ дӕсныдзинад. Ветерантӕй ма дзы цалдӕр баззади, ветеран трудайы, фӕллойы ветерантӕй. Уыдонимӕ аныхас кодтам, мӕ чидӕр дзы радзуры, кӕй мӕ куыста, уый, чидӕр дзы радзурдзӕн йӕ хӕстӕджы тыххӕй, зӕгъгӕ, ахӕм хабӕрттӕ йын бантысти, чидӕр Мӕскуымӕ атахти, чидӕр ӕндӕр едмӕ арвыстой йӕ куысты фӕдыл раммӕ. Хорзӕхгонд ӕрцыди майдантӕй. Ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ нырма уал зилӕм Дыгуры ӕмӕ Ӕрдоны районы. Ма афтӕ дарддӕр иннӕ районтыл дӕр нӕ куыст сӕвӕрдзыстӕм. Цӕй тыххӕй сбӕлвырд сӕ кӕнӕм. Уӕ цӕдис нӕ уый хуыйны хъӕууон фӕсивӕды цӕдис нӕ, фӕлӕ ветерантӕ, фӕллой ветерантӕ уыдысты горӕт дӕр, Дзӕуджыхъӕу дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ ныртӕккӕ хъӕутыл дӕр ӕрзылдыстӕм мах, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ветерантыл нӕ уацхӕсджытӕ, фӕлӕ бабӕрӕг ма кодтам Дзӕуджыхъӕуы вагӕттӕ цалцӕггӕнӕн завод дӕр. Уымӕн ӕмӕ, куыд загътам, афтӕмӕй промышленность дӕр стыр куыст кодта хӕсты заман дӕр, уымӕй размӕ дӕр. Ӕмӕ уым цы сгуыхтдзинӕдтӕ равдыстой адӕм, ныртӕккӕ уыдон махӕн дӕнцӕг сты, дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Емӕ бакӕсӕм ӕрмӕгмӕ, уым нӕ уацхӕссӕг бацархайдта ссарын ахӕм адӕймаджы, бирӕ азты дӕргъы чи фӕкуыста заводы, уый фӕндзай азы дӕргъы кусы, ныр дӕр ма дзы ӕнтыстджынӕй кусы. Бакӕсӕм, уый фӕстӕ не студимӕ раздӕхдзыстӕм. Сейчас маленький хлопок будет, так что вы не бойтесь. Дзӕуджыхъӕуы вагӕттӕ цалцӕггӕнӕн заводы Къӕбулты Эдуард кусы фӕндзай азӕй фылдӕр промышленон куырдадзы. Йӕ ӕрмадз цӕттӕ кӕны вагӕттӕ цалцӕг кӕнынӕн цы хъӕуы, уыдон. Къадзонджытӕ, рӕхыстӕ, хъандзалтӕ, зӕгӕлласӕнтӕ ӕмӕ ӕндӕр кусӕнгӕрзтӕ. Ӕфсӕйнаджы куыст ӕфткӕнай, уӕд дӕм уый хъуамӕ хъуса ӕмӕ йӕ йӕ афоныл йӕ хъуамӕ аразай тагъд-тагъд. Уый тыххӕй мӕ куыд загътой, куй пока горячо, а потом остынет уже все, паровоз ушел. Ӕз ардӕм цы бон ӕрбахызтӕн, мӕ царды мидӕг уыцы бон амондджындӕр ӕмӕ бон, бон нӕй. Мӕ хистӕр ӕфсымӕртӕ дӕр ам куыстой раздӕр. Мӕн мӕ фыд ардӕм ӕрбакодта кусынмӕ. Уыцы лӕмбынӕг ӕмӕ ӕхсызгонӕй архайдта Эдуард ӕфсӕйнагимӕ, ӕмӕ ма мах дӕр ӕнӕбарӕй бафӕндыд куырдадзы куысты хи бафӕлварын. Мӕн фӕнды, цӕмӕй мах професси, куырдадзы професси, кузнецы професси ма фесӕфа, цӕмӕй нӕ молодежь нӕ республикӕйы молодежӕн куыст дзӕбӕх уа ӕмӕ сӕ кусынмӕ сӕ втягивать кӕнын хъӕуы нӕ молодежы. Заводтӕ. Мӕнӕ нӕ заводы кусы бирӕ молодежь, мӕ сӕ мӕ зӕрдӕ рухс кӕны. Эдуард ма разынд дӕсны ахуыргӕнӕг дӕр. Уыйбӕрц ӕмбаргӕ ӕмӕ бӕлвырд ныхасӕй амыдта, ӕмӕ-иу куыд ӕмӕ цы кӕнгӕ у, уый уайтагъд сӕр ацахста. Куыд мын бамбарын кодта, афтӕмӕй ацы дӕсныйады сӕйрагдӕр у ӕфсӕйнагимӕ архайын зонын. Пецийӕ цас адарын хъӕуы, цӕгъдынӕй кӕцы афон фӕхъӕуы, доны йӕ атъыссын рӕстӕг кӕд вӕййы, стӕй цавӕр тых бавӕрын фӕхъӕуы дзӕбуджы цӕфы, уый. Уӕвгӕ дзы сусӕгдзинӕдтӕ бирӕ ис. Нӕ фыдӕлтӕ афтӕ дзырдтой, ӕфсӕйнаг дам арты ӕхсиды, адӕймаг та фӕллойы. Ӕмӕ цӕгӕйдӕр афтӕ у. Ӕз дӕр афӕлвӕрдтон Эдуарды фӕрцы куырдадзы мӕхи. Мӕ расыгӕй мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ӕхсызгон уаид, фылдӕр ӕргон кӕстӕртӕ дӕр сӕхи ацы дӕсныйады куы фӕлвариккой, уӕд. Адӕймаджы дӕр ӕфсӕйнагимӕ абарӕн ис, цалынмӕ дзы царды цӕхӕр калы, уӕдмӕ йӕ хъӕуы ӕвзыгъд уӕвын ӕмӕ иудадзыг фӕллой кӕнын. Эдуард кӕд бынтон ӕрыгон нал у, уӕддӕр йӕ куыст нӕ уадзы ӕмӕ ма уымӕй уӕлдай йе нӕниздзинад дӕр фидар кӕны. Уарзы Ирыстоны рӕсугъд ӕрдз, ӕппыныдзух вӕййы хоххъӕуты ӕмӕ дзы риудзаг сулӕфы. Эдуарды хуызӕн хистӕртӕ Ирыстоны чысыл нӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ хъӕуы зонын ӕмӕ сӕ дӕнцӕг исын. Уыртаты Сӕрмӕт Александр Левченко, Айларты Аслан, сӕрмагондӕй изӕррадӕн. Афтӕ ацы сюжеты мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди дыууӕ хъуыддаджы. Фыццаг, нӕ уацхӕссӕг Гуртаты Сӕрмӕтӕн йӕ цӕстытӕ куыд ӕрттывтой, уый, куы куыста, ӕфсӕйнагимӕ куы архайдта, уый сӕрӕнӕй балӕууыди мӕ фӕхӕцыди кусӕнгарзыл. Стӕй ма нӕ видеоӕрмӕджы хъайтар Эдуард афтӕ куы загъта, фӕнды мӕ, цӕмӕй ӕрыгӕттӕ фылдӕр цӕуой, ма сӕ куыст ма рох кӕной, хъуамӕ куырдадзы дӕсныйад рохгонд ма ӕрцӕуа, зӕгъгӕ. Зӕгъут ма, хъӕуты дӕр ма ис куырдадзтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ зӕрдӕ дарын ууыл, Мурат, ды зондзынӕ уӕддӕр хъӕутимӕ. Зонын, фӕлӕ нымӕц чысыл у. Чысыл у. Ер, зӕгъӕм, ахӕм хъуыддӕгтӕ нӕ, мӕнӕ ирон зондахастимӕ ма баст чи у, Ирӕ цы куыст ахӕм у, уымӕн ӕмӕ урты нарты кадджытӕй цӕуы уыцы темӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, ничи уӕм ӕрбацыди фӕсивӕдӕй мӕ загъта, Мурат, цы у зоныс, фӕнды мӕ, цӕмӕй мӕнӕ нӕ хъӕуы ахӕм мӕ ахӕм куыст сног кӕнӕм, куырдадзӕй зӕгъӕм, нӕ? Цас зын у цымӕ йой скӕнын, ӕмӕ иу иннӕмӕ кӕсгӕйӕ райтынг уайдӕ ахӕм куыст? Бӕлвырд зӕгъдзынӕн, Уыналы хъӕуккаг лӕппуимӕ Цӕллагты Зауыримӕ ахӕм проектыл кусӕм, куырдадз ӕмӕ куырдадз сног кӕнынмӕ хъӕуы мидӕг. Уый Уыналы, ӕвӕццӕгӕн? Уыналы. Уыналы сӕ мӕсыджы фӕзы. Уым аразинаг стӕм, мӕ сӕйраг хъуыды цы у, Махмӕ афтид фыдӕлтӕй нӕ баззад уыцы хабар, фӕлӕ ма нӕм уымӕй уӕлдай табуйы хицауад куырдалӕгон, уӕларвон зӕд уыди. Ӕмӕ нӕ Нарты кадджыты сӕ фылдӕр хай уый, куыдӕй зӕгъон, барӕвдыдта, сӕ тыххӕй нӕрдтӕ Уый сӕ ифтонг кодта. О, сӕ нӕрдтӕ сӕ тыххӕй рауайой, уый тыххӕй. Ӕмӕ уый у махӕн нӕ туджы уыцы куыст. Раздӕр-иу ӕфсад куы рбацыди ӕмӕ ӕнӕхъӕн адӕмыхатт-иу куы бабын кодта, уӕд афтиддӕр-иу куырдадз ныууагъта. Уый тыххӕй ӕмӕ куырдадзӕн йӕ куыст цӕуы фыдӕй-фыртмӕ. Ӕмӕ куырдадз куыд зынаргъ уыди уыцы рӕстӕг хъама саразынмӕ кӕмдӕр, цӕфхад саразынмӕ бӕхӕн, кӕмдӕр ын уӕрдон хъуыди. Ӕмӕ уый уыди тынг зынаргъ, тынг кадджын куыстыл нымад. Ӕмӕ алкӕддӕр хъӕугӕ адӕм уыдысты. Ером афтӕ нӕ кӕсы, ӕмӕ мын ам мах ацы студийы рӕсугъд ныхӕстӕ кӕнӕм, нӕ хъӕуы скӕнын, уый афтӕ у, уый нӕ туджы, фӕлӕ цымӕ царды та куыд рауайдзӕни? Ером цавӕр ӕнкъарӕнтӕй, цавӕр хъуыдытӕй, куыд уыдзӕни нӕ фидӕн? Мӕнӕ уыцы куыстӕй дӕр райсӕм. Ер мӕнӕ зӕгъут, Уыналы фӕнды уӕ райгом кӕнын, уыцы куыст райтынг кӕнын. Нӕ ныхӕстӕ цымӕ афтӕ нӕ рауайдзысты, мӕ фӕнды нӕ, фӕнды нӕ, фӕлӕ хъуыддаг та ӕрцӕудзӕни мӕ къуырццӕвӕныл истӕуыл сымбӕлдзӕни. Нӕ фыдӕлты загъдау цард фӕндонӕй нӕу, кусгӕ куы нӕ кӕнай, уӕд. Ӕз афтӕмӕй бафтаудзӕн, кусгӕ куы нӕ кӕнай, уӕд фӕндонӕй нӕу. Кусгӕ та кӕнай, уӕд фӕндонӕй дӕр уыдзӕни. Ӕмӕ йыл дӕ куыст куы сӕвӕрай, мӕм не нӕ фӕсивӕды, хъӕуккаг фӕсивӕдӕн цӕдисӕн йӕ сӕйраг хъуыды цы у? Проектировани. Проектировани хъӕуты мидӕг парахат кӕнын. Зӕгъгӕ, фӕсивӕд, мӕнӕ ӕркӕсут, Уӕ бон у проект ныффыссын, бадӕттын ӕй, мӕ дзы ӕхца райсын ӕмӕ цӕй фӕдыл ӕй балӕвӕрдтат, уымӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ уын ратдзысты ӕмӕ йӕ сыххӕст кӕндзыстут. Уӕхицӕн пайдайӕн, уӕ хъӕуӕн, цы ӕхсӕнады цӕрут, уым гӕнӕн ис мӕнӕхъӕн Уӕрӕсейӕн дӕр пайда дзы рахӕсдзыстут. Фӕлӕ Фӕрӕзтӕ ис. Ӕрбадын хъӕуы, бакусын хъӕуы ёс проектыл ӕмӕ йӕ арвит. Ӕндӕр дзы гӕнӕн ис мӕ фыццаг хатт дын нӕ рауайдзӕни. Дыккаг хатт бакӕн, ӕртыккаг хатт, фӕлӕ ахӕм гӕнӕн нӕй ӕмӕ ӕртыккаг хаттӕн дын ма рауайа, кӕд цӕгӕйдӕр куыд ӕмбӕлы ахӕм проект аразыс, уӕд. Бафӕрс хистӕрты, цы дзы хъӕуы, куыд хъӕуы, хуыздӕр бацамонут мын, мыййаг истӕмӕй кӕд рӕдийын. Мӕ дын бацамондзысты, ахӕмтӕ дзы нӕй, нӕ, мӕн фӕнды сӕ тыххӕй дын ма рамбулай. Алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕ ӕргом ус фӕдыл. Мӕнӕ раджы форум дӕр уыди, йӕ сарӕзта, комитет молодежи йӕ сарӕзта, фӕсивӕдон комитет. Ӕмӕ йӕ сӕйраг хъуыды уыди, сӕ тыххӕй фӕсивӕды цӕдис, фӕсивӕд ӕрӕмбырд уой хъӕутӕй. Фӕйнӕ цалдӕр адӕймаджы, фӕйнӕ фондз, фӕйнӕ авд адӕймаджы дзы ӕрӕмбырд кодтой районтӕй ӕмӕ сӕ уӕлӕдзинагӕй ахуыр кодтой проектированийыл. Ёй сӕйраг хабар у, мӕ адӕймаг куы агура, фӕндгӕ кӕна, уӕд фӕрӕзтӕ ссардзӕни. Ма уый практикон хъуыддагӕй та дзы цы пайда систат Ерусы форумӕй схонӕм уымӕй нӕ ӕмбырдӕй. Сахуыр кодтат, радзырдтат ӕмӕ дарддӕр цы фӕсивӕдӕй исчи бацархайдта, ӕмӕ бахаста цавӕрдӕр хъуыдытимӕ ӕрбацыди? Ну, мах нӕ ахуыр кодтам раззаг, фӕлӕ комитет, комитет молодежи. Мӕнӕн дӕр дзырдтой, куыд ахуыргӕнӕг дзы бацу, фӕлӕ зӕгъын, ӕз уый бӕсты уазӕджы хуызӕн уыдзынӕн ӕмӕ бакӕсдзӕн куыд уыцы куысты. Ома нӕ зоныс, чидӕр бацыди йӕ ног хъуыдытимӕ? Цӕуыннӕ, зонын, уый тыххӕй мӕ фӕсивӕд уым проектировани кой куыд цыди, афтӕ уже адӕм цыдысты. Мӕ зӕгъ, уым хидмӕ фӕнды саразын доны сӕрты. Цӕугӕ-цӕуын рхъуыды кодтой-иу. Чидӕр аздысты, афтӕ дӕнцӕгӕй зӕгъдзынӕн, аздысты Караугоммӕ, Цъитимӕ. Мӕ фӕндагыл кӕмдӕр хид нӕ уыди, кӕмдӕр ӕвзӕр ацӕуӕн. Мӕ иу лӕппу мӕм дзуры, зӕгъгӕ, зӕгъгӕ, ахӕм проект саразон, зӕгъгӕ, мӕ ам хид саразон, уым та фӕндаг фӕхуыздӕр кӕнон. Мӕ ды куыд зӕгъыс, ахӕм ахӕмӕн рамбулон ӕнтыстджын уыдаид. Мӕ зӕгъын цӕуыннӕ? Уый тыххӕй мӕ ды дзы адӕмӕн хорз кӕныс социальный проект, уый у сӕйраг хабар, хъуамӕ ӕхсӕнадон проект уа. Афтӕ ма раздӕр уыдысты бизнес-проекттӕ, предпринимательскийтӕ, зӕгъгӕ, мӕнӕ уыцы предприяти сараздзӕн, ам ныхца хӕсдзӕни. Ныр ахӕмттӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нал сты. Куыддӕрты ма ӕздӕртӕ хъавынц саразын ахӕм фӕрӕзтӕм гӕсгӕ. Фӕлӕ уый комитет экономики аразы. Ам та социалон проект. Ӕмӕ йӕ лӕппу загъта, ӕмӕ социалон проект цӕуынӕн нӕу. Адӕмӕн ӕнцон уыдзӕни цӕуын. Уымӕй уӕлдай ма мӕнӕ Аринӕ загъта, туристический хабӕрттӕ дӕр нын фӕхуыздӕр уыдзӕни. Ерусы социалон проектӕн ма туристон проектӕн дӕр уӕд нӕ къуырццӕвӕн алхатт ӕрвӕййы ӕхца кӕцӕй райсӕм, уый. Чи сӕ ифтонг кӕндзӕн ӕхцайӕ? Мӕн дӕн сӕ ранымадтой Таврида творческий адӕмӕн заманай йӕхи заргӕ чи кӕны, кафгӕ чи кӕны. Сфӕлдыстадон куыст чи кӕны. Сфӕлдыстадон куыст чи кӕны. Бирӕ уавӕртӕ ир фӕсивӕдон. Бирӕ уавӕртӕ. Мӕ раджы территория Смыслов. Уым дӕр нӕ не рдхӕрдтӕй, нӕ зонгӕтӕй чидӕртӕ бацархайдта, чидӕртӕ йӕ проекттӕ балӕвӕрдта. Машук уыдзӕни тӕхты. Машукы дӕр нӕхъӕнед Цӕгат Кавказы адӕм рамбырд вӕййынц, сӕ проекттӕ февдисынц. Дард цӕуын нӕ хъӕуы уый тыххӕй. Арина, нӕ фыццаг программӕйы фыццаг хай фӕвӕййы ма мӕ фӕнды дӕу афӕрсын. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, афтӕ иувӕрсты, ӕвӕццӕгӕн сӕм дӕхӕдӕг дӕр фӕархайыс уыцы проектты. Архайӕг вӕййыс канд сӕ ӕвдисӕн нӕ вӕййыс, фӕлӕ дӕ бон куыд зӕгъын у, фӕстаг афтӕ зӕгъӕм, 10 азы, 5 азы дӕр фӕсивӕды уырыссаг ныхасӕй спайда кӕндзынӕн активондзинад фӕхуыздӕри, йӕ къухы фылдӕр ӕнтысын райдыдта, ӕви куыд у хабар? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ фӕхуыздӕри, тынг фӕхуыздӕри. Ӕмӕ 5 азы дӕр ер тынг ер куыд ӕй загътон раздӕр фӕсивӕдӕн тынг бирӕ уавӕртӕ и гранттӕ ныффыссын, ӕхца райсын, уыцы проектты равдисын ӕмӕ цӕгӕйдӕр цыдӕр бакусын. Мӕнмӕ гӕсгӕ алцыдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ бинонтӕй цӕуы. Ер кӕд дӕуӕн амонынц мӕнӕ нӕ фыдӕлты кад, ӕгъдау, намыс, ер дӕ зӕрдӕмӕ куы уый куыдӕй Хӕстӕг куы айсай, уӕд? О. Куы ӕрдарай дӕ зӕрдыл. О, ер дӕ зӕрдӕмӕ куы цӕуа, ер дӕ зӕрдӕ куы цыдӕр куы тыбар, куы тыбур кӕна дӕ зӕрдӕ, уыцы цӕхӕр. О. Тыбар. Уӕд хъуыддаг хуыздӕр ацӕудзӕн. Хуыздӕр ацӕуы, уымӕн ӕмӕ ер куыд загъта, гранттӕ иу хатт нӕ рауади, уый нӕ зӕгъы ӕмӕ дӕ къухтӕ руадзай, мӕ нал уайы, нал ӕрбацӕуын. Зонын ахӕм рыгӕтты зонын ӕмӕ ӕртыккаг хатт, цыппар хатт, бирӕ хӕттыты уыдысты ӕмӕ цыдӕртӕ рамбылдтой. Ер зӕгъон Хугаты Аланайы тыххӕй, ер чызг амоны ирон цыллӕ куыд бигӕ у, афтӕ ӕмӕ тынг рӕсугъд рауайы. Ӕмӕ йӕ чызг цӕуылнӕ хъуамӕ зона? Мӕн дӕр тынг фӕнды, мӕ зӕгъын, ӕрбацӕуӕн дӕм иу бонмӕ ма мын ӕй равдис, куыд у. Ӕмӕ ахӕм проекттӕ бирӕ куы уой, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ истори нӕ фесӕфдзӕн. Аринӕ, иннӕ хатт ма дӕм куы фӕдзурӕм не студимӕ, уӕд мӕ хъуамӕ зонай цыллӕ кӕлмӕрзӕн быйын дӕр, стӕй цыхт ахсын дӕр. Дӕ хорзӕхӕй сахуыр кӕ дӕхи уӕдмӕ. Баныхас кодтам. Мастер-класс скӕндзыстӕм. Гӕнӕнтӕ ис, Мурат куыд загъта, афтӕмӕй уӕртӕ нӕм дунейы проекттӕ кусы. Аринӕ, дӕуӕн зӕгъын бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Мурат, демӕ ныхас кӕндзыстӕм дарддӕр. Цалдӕр минут фӕстӕ фембӕлдзыстӕм. Зынаргъ ӕмбӕлтты дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ «Изӕры рад». Советон Цӕдисы заманы нӕ республикӕйы фӕллойы хъӕбатыртӕ уыди 31. Чи дзы ахуыргӕнӕг уыди, чи фермӕйы кусӕг, чи та колхозы ӕмӕ заводы фӕллойгӕнӕг. Иудзырдӕй, бон-изӕрмӕ дысфӕлдӕхтӕй чи фӕллой кодта, ахӕмтӕ. Кусӕг дӕсныйӕдтӕм ногӕй ӕргом раздахынӕн ӕмӕ сын кад кӕныны охыл Уӕрӕсейы хъӕууон фӕсивӕды цӕдис расидт акци «Хъӕуы хъӕбатырдзинад. фӕллойы хъӕбатыртӕ. Ацы хъуыддаджы стырдӕр нысан у хъӕуты цард райтынг кӕнын ӕмӕ уал дзурӕм ууыл аизӕр. Нӕ программӕйы дыккаг хайы та сӕрмагондӕй ӕрныхас кӕндзыстӕм акцийы архайджытимӕ, хъӕууон фӕсивӕдимӕ. Нал ауагътон не студийӕ куыд загътон, афтӕмӕй нӕ цӕдисы регионалон хайады сӕрдар Галабаты Мураты, фӕлӕ ма фӕхуыдтам цӕдисы уӕнгтӕ Бутаты Зауыры, Бицъоты Георгийы ӕмӕ Сохиты Аланы. Уӕ изӕр хорз фӕсивӕд! Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый зонынӕй алы районтӕй нӕм кӕй саккаг кодтат, йе уый тыххӕй. Ӕмӕ иугӕр дзурӕм фӕллойыл ӕмӕ фӕллойы хъӕбатыртыл, стӕй акцийыл, акци чи у, уый нӕ ныхасы сӕр у, уӕд ма мын зӕгъут, уӕ районты, тӕккӕ уал ранымайдзыстӕм, Зауыр у Алагиры районӕй, Георги у Кировы районӕй, Алан Горӕтгӕрон районӕй. Мурат, дӕхӕдӕг дӕр дӕ Алагиры районӕй. Алагиры. Алагиры районӕй. Алагиры фӕлмӕ хъомыл кодтон Ӕрдон район дӕр. Ага. Уӕдӕ афтӕ зӕгъӕн имӕ ӕппӕт районтыл дӕр аххӕссыдыстӕм, кӕуыл нӕ аххӕссыдыстӕм, уыцы районтӕй та сарӕзтам видеоӕрмӕджытӕ. Афтӕ зӕгъӕн и ӕппӕт республикӕйы дӕр ӕрзылдыстӕм Мӕздӕджы районӕй уӕлдай, фӕлӕ Мӕздӕджы районы тыххӕй дӕр хицӕнӕй аныхас кӕндзыстӕм. Мӕ ма зӕгъут хорзӕхӕй, иугӕр акцимӕ, акцийы хъуыды зонут ӕмӕ йыл цавӕрдӕр, ӕвӕццӕгӕн, цымыдисдзинад уӕм райгуырди, уый тыххӕй цы базыдтат сымах акцийы фӕрцы ногӕй уӕ районы кӕнӕ та уӕ хъӕуы фӕллой ветеранты тыххӕй? Истори, фидӕн ӕмӕ нырыккон цард кӕрӕдзимӕ тынг ӕнгом баст сты. Уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕмбарут. Ӕвӕццӕгӕн, Зауырдӕуӕй райдайдзыстӕм. Цал адӕймагимӕ ныхас кодтон, нӕ, Эрманӕй фирмӕ цӕттӕ кодтон мӕхи гыццыл, ӕмӕ цал адӕймагимӕ ныхас кодтон, иу адӕймаг дӕр нӕ загъта, Советон Цӕдисы мӕнӕ колхозтӕ ӕмӕ совхозтӕ куы уыдысты, уӕд дзы кӕмӕндӕр ӕвзӕр уыдис. Иу дӕр нӕ рахъаст кодта. Уымӕй уӕлдай ма мын хистӕр кары чи ис, ахӕм лӕг, лӕгимӕ ныхас кодтон, ӕмӕ ахӕм дзырдӕй кодта, нӕ мӕ мӕнӕ гыццыл ма хъуыдис, йӕ цӕссыгтӕ дӕр ма ркалдаиккой, уыйбӕрц хорз хъуыдытӕ йӕм ис. Ӕмӕ дӕхи зӕрдӕ дын цы бацагайдта уыцы ныхӕсты? Рамоновайы хъӕуӕй дӕ уый фӕнысан кӕнӕм. Нӕ зӕгъын, куыст уыдис адӕмӕн, ӕртӕккӕ куыд у, афтӕ нӕ, фӕлӕ се ппӕт дӕр куыстой, сӕхи дардтой, сӕ бинонты дардтой. Уымӕй уӕлдай ма сӕ бон уыдис ӕмӕ денджызмӕ дӕр ацӕуой, улӕфынмӕ дӕр ацӕуой. Куыд ӕй зӕгъон, проблемӕ, иу проблемӕ дӕр сӕм нӕ уыдис, афтӕ зӕгъӕм. Бирӕ фӕрӕзтӕ сын. Бирӕ фӕрӕзтӕ сын. Ома, сымах хъуыдымӕ гӕсгӕ афтӕ у, ӕмӕ цӕмӕй адӕймаг фӕллой кӕна ӕмӕ йын царды уыцы хъуыддаг ӕхцондзинад хӕсса, уый тыххӕй сӕйраджыдӕр цӕуы куысты бынат? Уый дӕр сӕйраг у. Куысты бынат уый у, фӕлӕ ма Советон Цӕдисы кусӕгӕн уыди, мӕнӕ Зауыр куыд загъта, денджызмӕ барын ацӕуын уыди, алцыдӕр сын уыди бӕрӕггонд. Чидӕр фӕллойӕ цы фӕллой архайы, уымӕй дӕр-иу гӕнӕдимӕ хӕдзармӕ дӕр ахӕсса йӕхицӕн. Давгӕ нӕ, фӕлӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ахӕсса. Кӕмӕндӕр-иу куыд продуктовый набор-иу радтой, кӕмӕндӕр, зӕгъӕм, мӕнӕ куырдадзы кусы уымӕн та ӕндӕр цӕмӕйдӕр фӕкастысты. Уыдӕттӕ зонын, фӕлӕ ма зӕгъут хорзӕхӕй, афтӕ нӕ уайы, ӕмӕ Советон Цӕдисӕй ӕппӕлӕм, уӕд цард хорз уыди, ӕмӕ ныры рӕстӕджы ӕмӕ ныры дуг та цыма нӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Бирӕ хъуыддӕгтӕ дзы раст не сты. Афтӕ нӕ уайы, ӕмӕ гадзрахатӕй рацыдыстӕм нӕхи рӕстӕгыл, кӕм цӕрӕм, уыцы рӕстӕгыл. Мах нӕ Нӕ хистӕртӕ. Нӕ хистӕртӕ. Тӕккӕ нӕм хистӕртӕ чи хъусы, уыдон программӕйы кӕронмӕ ӕрбацӕудзысты студийы цур, уымӕ зӕгъдзысты, уый цытӕн дзурут, зӕгъгӕ. Мӕнӕн мӕ бон нӕ вӕййы спор кӕнын, зӕгъӕм, цыдӕр ныхас зӕгъын, уымӕн ӕмӕ ӕз уыцы рӕстӕг нӕ цардтӕн, фӕлӕ нӕ зӕгъын, нӕ федтон ахӕм адӕймаг, кӕцы дзы не ппӕла. Фӕлӕ мӕхӕдӕг куы нӕ банкъарон, уӕд кӕсгӕ бакодтон, уымӕй уӕлдай мӕ бон дзы ницы у зӕгъын. Ер, сымах стут рыгон фӕлтӕр, нӕ? Сымах фидӕны слӕудзыстут цард чи аразы, йӕ уыцы рулы цур. Цы бакӕниккат, нӕ уый уӕхимӕ уыцы тых ис ӕмӕ зондзинӕдтӕ ӕнкъарут, мӕ фидӕн сымах къухы, Георги? Мӕнмӕ гӕсгӕ у, уый тыххӕй мӕ Адӕймаг хъуамӕ йӕхиуыл куса ӕмӕ йӕхиуыл куы куса, уӕд ын алцыдӕр уыдзӕн. Мӕнӕн мӕ професси, куыдӕй зӕгъон, Цӕимӕ баст? Зӕхкуыстимӕ баст. Зӕхкуыстимӕ баст. Агрономӕй кусын тӕккӕ. Ӕмӕ ӕмбарын цӕй зын куыст у уый, фӕлӕ ахӕм куыст хъуамӕ уа, уый тыххӕй ма алкӕй дӕр хъӕуы сыгъдӕг хойраг, цӕмӕ уа фынгыл стъол. Ӕмӕ уыцы куыст кӕй къухтыл и, уыцы къухтыл ис стыр бар ӕмӕ ауадзын ын нӕй. Георгий, фӕбӕлвырддӕр ма ныридӕгӕн кусыс быдыры? Быдыры на тепличный комплекс Баварийы. Реклама нӕ кӕндзыстӕм, нӕ уый зӕгъдзыстӕм, о, куыстуат халсартӕ кӕм зайын кӕнынц ахӕм бынаты нӕ. Ӕмӕ нӕ уый дӕ дӕхӕдӕг Кировы районӕй. Кировы район кӕдфӕнды дӕр хъуыстгонд уыди йӕ зӕхкусджытӕй дӕр, стӕй дзы тыллӕг-иу бирӕ кӕй ӕрӕмбырд кодтой еумӕй. Уый хыгъд ма мӕн абон хъӕбатыр ветеранты кой кӕнӕм нӕ, ӕмӕ кӕд нӕ рӕдийын, уӕд нӕ республикӕйы районтӕй ма мӕнӕ раздӕр цы хъӕбатыры фӕллойы хъуыддаджы хъӕбатырдзинад чи равдыста ӕмӕ сгуыхтдзинад, Иосы фӕйнӕгмӕ баззади ӕрмӕстдӕр мӕнӕ кады нысаны фӕйнӕг-иу кӕм уыди, уымӕ ӕрмӕстдӕр Кировы районы, Елхоты. Иннӕ районты ис, фехъуыстат ӕй, доска почета кӕй хуыдтой, уый. Махмӕ о ис доска почета кӕй хонут, уый ӕмӕ. Ома ныр дӕр ма йӕ ног кӕнынц ма дзы адӕмы къамтӕ вӕрынц? Раст лӕууы администрацийы цур. Алы хатт дӕр йӕ алы хатт дӕр ивынц, ну, адӕмы. Вот. Дӕ къам дзы нӕма бакодтай? Нӕма, нӕ. Фӕлӕ дӕ зӕрдӕ дарыс ууыл, нӕ? Тӕккӕ ма раздӕхдзыстӕм уыцы ныхасмӕ, Георги. Алан, дӕ хорзӕхӕй зӕгъ-ма, ды дӕ горӕтгӕрон районы минӕвар, ӕмӕ иугӕр акцийыл дзурӕм, уӕд дзы дӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цы айстай ӕмӕ дӕ цы сразӕнгард кодта, цӕмӕй ды дӕр дӕ бинонты тыххӕй базонай цавӕрдӕр дӕнцӕгтӕ историйы, раздӕр кӕй нӕ зыдтай, ахӕм хъуыддӕгтӕ цы сты цымӕ? Фыццаджыдӕр мӕ зӕгъын фӕнды бузныг, кӕй нӕ фӕхуыдтат ацы программӕ, уый тыххӕй. Ацы акцийы тыххӕй фехъуыстон мӕ ӕнӕ фӕллойы ветеранты фылдӕр базонӕн ис, стӕй удгас ма чи у, уыдонимӕ дӕр базонгӕ ис. Мӕнӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ уыцы хъуыды фӕцыди мӕ райдыдтон фӕрсын, мӕхиуӕттӕй уал райдыдтон. Ӕмӕ мӕ мадӕй фехъуыстон, мӕхи хъӕуы райдайон ламардон Дӕргъӕвсгом. Мӕ деды фыд Дзуццаты Никъала, уый уыди Калинины хорз ӕмбал. Калинин та йӕ заман уыди коллективизацийы ну, бирӕ колхозты хицау, ӕмӕ-иу фарн хъӕуы ӕмбырд кодтой, ӕмӕ-иу хуыздӕр чи бакуыста, фылдӕр чи фӕфӕллой кодта, уыдон-иу уырдӕм арвыстой ӕмӕ мӕ деды фыд дӕр уыди уым. Мӕ уый руаджы куыддӕр мӕ зӕрдӕм фӕцыди, мӕ мамӕ гӕсгӕ хъуамӕ ныры фӕлтӕр уыцырдӕм хъӕуы, цӕмӕй уыцырдӕм цӕуой, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ Геор куыд загъта, нӕхӕдӕг ӕй куы зонӕм, нӕ стъолы цӕй хӕринӕгтӕй цӕмӕй конд сты, уӕд нӕ цард тынг ӕнцондӕр уыдзӕн. Хорз, Георгий загъта, у стъолыл фынгтӕ, уый хорз, фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, ды куы зонай, мӕнӕ мӕ фыды фыд, мӕ мады фыд уыди ахӕм сгуыхт адӕймаг, уӕд уый дӕуӕн цы дӕтты? Хорздзинадӕй тых цы пайда дын у? Ӕнӕмӕнг, хорздзинад, тых, мӕхӕдӕг дӕр ӕй ӕмбарын, кӕцырдӕм хъӕуы цӕуын, уый. Мӕ йӕ куыд хъуамӕ бамбарай? Эр уый уыди хорз кусӕг, нӕ? Ӕмӕ йӕ уӕд куыд бамбардзынӕ? Ӕз дӕр уый хуызӕн хъуамӕ кусон ӕви цы? Уыди хорз кусӕг, йӕ бинонты йӕ бон уыди дарын, уый фӕстӕ сыхы мидӕг уыд кадджын адӕймаг. Мӕ мамӕ гӕсгӕ ахӕм кадджын адӕм, фыццаджыдӕр дӕ бинонты дӕ бон дарын куы уа, фӕстӕ та хъӕуы мидӕг кадджын, быдыры дӕр кадджын куы уай, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ уый тынг дзӕбӕх уыдзӕни. Ирдӕ бамбӕрстон, дӕнцӕг дзы исынмӕ цӕттӕ дӕ. Хорз, куыд загътон, афтӕмӕй алы районтыл ӕрзылдыстӕм мах, ӕмӕ ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм иу ӕрмӕгмӕ, уый у раст Ӕрыдоны районӕй цӕры дзы сылгоймаг, уыди ахуырады къабазы бирӕ азты чи фӕкуыста, йе ахӕм. Бакӕсӕм ӕмӕ раздӕхдзыстӕм не студимӕ. Прасковья Черевко сӕр Ӕрыдоны цӕуы-йыл 82 азы ӕрыгонӕй каст фӕци Ӕрыдоны аграрон-металлургон техникум ӕмӕ йӕ ахуыры фӕстӕ арвыстой Ашхабадмӕ. Уым йӕ бинойнагимӕ фӕцард 11 азы. Сӕрӕн сылгоймаг йӕ ныфс алы куыстмӕ дӕр хаста. Ӕмӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй зивӕг никуы кодта. Чи зоны, ӕмӕ Астӕуккаг Азийы цӕргӕйӕ баззадаид, фӕлӕ уымы уӕлдӕф йӕ бинойнагӕн нӕ фӕбӕззыд ӕмӕ фӕстӕмӕ Ӕрыдонмӕ сыздӕхтысты. Йӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ ссардта куыст. Уыцы иурӕстӕг фӕллой кодта хъӕууонхӕдзарадон арӕзтады хайады хицауӕй ӕмӕ арӕзтадон куыстуаты профцӕдисы сӕрдарӕй. Бӕрнон бынаты кӕй куыста, уый йыл уӕлдай хӕс ӕвӕрдта. Иуахӕмы йын ног хӕс радта ӕрдон техникумы разамынд. Хъуамӕ скъолатыл ӕрзылдаид ӕмӕ ӕрӕмбырд кодтаид 18 абитуриенты кӕм ис, ахӕм къорд, фӕлӕ дзы 18 нӕ, фӕлӕ 40 ахуырдзау ӕрӕмбырд кодта. Фӕсивӕд уыдысты хъӕутӕй ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг хорз нӕ зыдтой. Павловна не сымбарым. Раз не сымбарым, мне приходится другой ученице говорить, она мне говорит по-осетински, я ей повторяю это. В общем, немножко поднахваталась осетинского языка. Уӕд куысты взаргӕ ничи кодта, бакусын хъӕуы, зӕгъгӕ, уӕд-иу адӕм кӕдӕмфӕнды дӕр фӕрасты. Афтӕ-иу Прасковья йӕ хотӕн баххуыс кӕныны тыххӕй колхозы быдыр дӕр афыдӕбон кодта. Бӕлвырд бонты та-иу ӕрдон техникуммӕ сзгъордта. Райдыдта дзы лекцитӕ кӕсын ӕмӕ ӕххӕссыд раст 11 предметыл. Прасковьяйы уды цӕхӕр ныр дӕр ма судзгӕ кӕны. Сылгоймаг зары хъазахъхъаг хоры, архайы дзы 39 азы бӕрц. Ӕмӕ йӕ цард ӕнӕзарӕгӕй хоны ӕгъуыз ӕмӕ ӕнкъард. Уӕвгӕ, йӕхи уарзы цӕхӕрадоны аирхӕфсын дӕр. Каждый день я целыми днями почти здесь. Мне больше делать нечего, кроме огорода. Я его очень люблю. Огород мы с мужем очень любили, и он тоже у меня любил огород, потому что мы с детства привыкли, сажали всегда, мать, родителям помогали. Так что да, да, я выросла, как говорят, в такой семье, что можно... Мама была колхозница. Сылгоймаг ӕнӕхъӕн цӕхӕрадоныл иунӕгӕй ӕххӕссы алы халсар, алы дыргъ дӕр ӕнӕзылдӕй нӕ баззайы. Йӕ хуымты иу хӕмпӕлгӕрдӕг дӕр не ссардзыстут. Ӕргом ӕмӕ куыстуарзон сылгоймаг. Цард ахӕмтӕй фидауы фӕзӕгъынц. Кӕсут ма йӕ афтӕ зӕгъыны хъайтар цӕхӕрадон, ӕз дам уарзын цӕхӕрадон, цӕхӕрадон та уарзы мӕн. Нӕ цымыдисаг ныхӕстӕ йын уыдысты, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Сымахӕй ма исчи скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ колхозы быдырты куыста? Ничиуал. Колхозы быдырты? Цӕхӕрадон нымад нӕ цӕуы? Цӕхӕрадон, нӕ, цӕхӕрадон нӕ цӕуы. Уым фӕнда дӕ нӕ фӕнда, уӕддӕр дӕ ныййарджытӕ ӕвӕццӕгӕн атӕрдзысты ацы Нӕ, нӕ сӕхи лӕппутӕ афтӕ ацыдысты мӕнӕ Торы быдыр дӕр иу бакуыстой Беслӕнырдыгӕй уӕллагирӕгтӕ. Аластой сӕ машинӕ маршруткӕмӕ ацыдысты, сӕ куыст бакодтой ӕмӕ сӕрды кӕронмӕ сӕм хцайы фӕрӕзтӕй фӕхуыздӕр сты. Уый афтӕ. Хорз, иугӕр цӕхӕрадон. Ӕз дӕр ма федтон скъолайы уагӕвӕрдтӕ, зӕронд уагӕвӕрдтӕ архивты ӕмӕ уым та уыдис фыст, ахуыргӕнджытӕ куыд ӕрвыстой ӕмбырд кӕныны рӕстӕджы ӕмӕ хистӕр скъоладзаутӕ дӕр куыд ӕрвыстой быдыртӕм. Иуӕй ма дзы федтон ӕрмӕст. Куыд ӕм кӕсы, цӕмӕ арӕзт цыди уыцы хъуыддаг? Фӕсивӕд сӕ бадтой сӕхи фӕллой куыстимӕ. Ӕмбарой фӕллой куыстӕй цӕуы сахар ӕнӕ фӕллойы куыстӕй нӕ фӕцӕрдзӕни, каукаг фӕллойы куыстӕй. Уый дын хӕринаг, уый дын фӕрӕзтӕ, ӕрдадзы куыст, уый дын тӕбӕгъ саразынӕн дӕр хъӕуы глинеронау лыг, лыгын хъӕуы. Уыцы хабӕрттӕ цӕй адӕймаг ӕмбара ӕмӕ йӕхи уӕлдӕр ма дара, фӕлӕ бынӕй чи кусы, йӕ уидӕгтыл ын чи, куыд ӕй зӕгъон, донӕй рӕвдауы, уыдоны куыст дӕр ӕмбара, ӕмӕ афтӕмӕй дӕр йӕ бон у ацы омолы ракетостроенийы кусын дӕр. Фӕлӕ бынӕй цы у, уый куы нӕ зонай, уӕд уӕлӕмӕ дӕр бынтондӕр ты нӕ ацӕудзынӕ. Мурат цӕхӕрадоны куыста, Георгий алы бон дӕр цӕхӕрадоны, Зауыр кӕд фӕстаг хатт ма зӕххимӕ кӕд бакуыстай? Фарон. Фарон. Мах фос дардтам, ныртӕккӕ мах дӕр фос нал дарӕм, фӕлӕ. О. На уый фарон уый бирӕгомау рацыди. Мӕнӕ рыгуыстӕй бадыс, нӕ? Мӕнӕ зонӕм ӕй, мультфильмтӕ тӕлмац кӕныс, ёй куыст кӕныс. Фӕлӕ хъӕуы цӕрӕг хъуамӕ зӕххимӕ дӕр архайгӕ кӕна, нӕ? Зондун ацамонун хатыр фӕуӕд. Алан, зӕгъ-ма, ды фӕстаг хатт зӕххимӕ кӕд архайдтай? Кӕнӕ та мӕнӕ цыдӕр уӕззау куыст бакодтай? Ну, Вообще хъӕуы арӕх, афтӕ арӕх нал вӕййын ахуыр фӕкӕнын. Фӕлӕ ацы сӕрды дӕр ныццыдыстӕм, схуым кодтам, картоф ныссагътам, фӕстӕ уым сыхы сыхӕгтӕм уыгӕрдӕны ныккӕрдын фӕкӕсӕм, сивынмӕ фӕкӕсӕм. Фӕсивӕд ӕртымбыл вӕййы ма кӕрӕдзимӕ фӕкӕсынмӕ Хуыцауӕн бузныг, фидар. Ома хос кӕныны куыст зоныс? О. Мӕ йӕ алыварс фӕсивӕдмӕ куы акӕсай, ам мын ахуыр дӕр кӕимӕ кӕныс, гӕнӕнимӕ дын ӕмбӕлттӕ дӕр чи и, уыдонӕн афтӕ рӕстӕмбис нымадӕй сӕ кӕцы процент арӕхсы ирӕхӕм хъӕууон нӕлгоймаджы куыстытӕ кӕнын? Раст зӕгъгӕйӕ, бирӕ дӕр нал сты, афтӕ хъӕууон куыстытӕ чи зоны кӕнын, фылдӕртӕ кусгӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц, мӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, цӕй куыд зын у кусын, хъӕуы кусын. Сивын та уымӕй фыддӕр ӕмӕ Фыддӕр, сивын та уымӕй фыддӕр. Мӕ уый-ма куыд дӕм кӕсы, ерсӕ акӕ быдырмӕ, уӕд куыд зын сын уаид уый иу, фӕлӕ куыд дӕм кӕсы, фӕсивӕды зӕрдӕмӕ ахӕм куыстытӕ цӕуынц, нӕлгоймӕгтӕ сты, Зауыр дӕ сӕр нӕ айтылд кӕныс, нӕ азӕгъыс? Такӕй фӕсивӕды нӕ. Фӕсивӕдӕн сӕ зӕрдӕмӕ ныр цӕуынц уыцы уавӕртӕ, кӕцы уавӕртӕм ӕрцыдысты, цы зындзинӕдтӕм ӕрцыдысты, уыдонӕй хуыздӕрмӕ куыд рацӕуой, уый, хцайы фӕрӕзтӕ фылдӕр кӕцӕй цӕуой. Мӕ кӕд ацы хабарӕй хцайы фӕрӕз ӕм цӕудзӕни хорз, уӕд цы бакусдзӕни? Йӕ зӕгъӕм, чидӕр фоскуыстмӕ ацӕудзӕни фӕсивӕдӕй, фосы куыст кӕнын райдайдзӕни, сӕ тыххӕй йӕм ӕхца цӕуа, чидӕр дзидза кӕндзӕни, чидӕр та ӕхсӕры куыст кӕндзӕни. Чидӕр ацӕудзӕн мӕ быдыртӕ цалдӕр гектар йӕхицӕн арендӕйы райсдзӕни мӕ уыдоны йӕ куыст кӕндзӕни, картоф ныссадздзӕни, кӕннод ӕндӕр исты клубникӕм не рсадзынц, теплицӕтӕ аразынц. Ӕмӕ Куы ӕхцайы фӕрӕзтӕ уыдзӕни, афтӕ куыд хобби нӕ дзы архайдзысты, фӕлӕ райсом ын, зӕгъгӕ, мӕ дзыппы ӕхцайы фӕрӕзтӕ фӕзындзӕни ацы хабар руаджы, уӕд цы бакусдзӕни? Георги, зӕххимӕ кусыс ӕмӕ йӕ афтӕ анымайгӕйӕ нӕ ӕмӕ ӕркӕсгӕйӕ, цӕмӕй фӕсивӕды дӕр сцыбӕл кӕнӕм. Зӕххӕй зӕхх промышленность ӕмӕ ӕндӕр хабӕрттӕ мӕнӕ лӕггады сферӕ кӕй хонынц, уым фӕсивӕдӕн йӕ бон фылдӕр цымӕ бакусын кӕцы къабазы у? Мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕд мӕнӕ Мурат куыд загъта, фостӕм зилын уыцы Аграрон сферӕ. Уыцы хъуыддаджы. Мӕ дӕр зӕххы, уый дӕр фӕллойы, уый дӕр зӕххы куыст, хъӕуккаг куысты, уый дӕр. Ома, сымах уый зӕгъынмӕ хъавут, ӕмӕ уӕддӕр дӕлӕ кӕнай, уӕлӕ кӕнай, цард уӕддӕр хъӕуӕй цӕуы? Мӕнӕ Аринӕ куыд загъта, мах аграрон республикӕ стӕм. Аграрон, ма мӕнӕн туристический потенциал кӕй хонынц, уый стыр у. Мӕ уыцы кӕйдӕр загъдау велосипед хъуыды кӕнын нӕ хъӕуы, уыцы дыууӕ хабары нын ӕнтыстджын стӕм уыцы дыууӕ хабары мидӕг. Мӕ нӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ рӕсугъдӕй куы равдисӕм, уӕд нӕ республикӕ дӕр хъӕздыг уыдзӕни, нӕ адӕмы, нӕ адӕмӕн дӕр куыст уыдзӕни, уый тыххӕй мӕ ды скъӕт куы саразай, уӕд райсом де рдхордӕн зӕгъдзынӕ, уый дын хъомгӕс уыдзӕни, чидӕртӕ дӕн дзы ветеринарӕй кусдзӕни, аграрон университет нӕм и, хӕххон аграрон университет ратдзӕни кадртӕ, аграрон факультет дзы и, ветеринарный факультет дзы и цыфӕнды хызон дӕр. Куыст сын нӕй. Куыст сын адӕймаг куы аразид, уӕд уыдон дӕр кусиккой, сты, уӕд сӕ хицау чи уа, уыцы адӕймаг, уый дӕр ӕхцайы фӕрӕзтӕ фӕзынди. Йе рдзырдӕн зӕгъӕм, сымахӕн уӕ цӕдис куыд баххуыс кӕнид, цӕмӕй уыцы фӕсивӕдӕн куыст уа, уый тыххӕй аныхас кӕндзыстӕм тӕккӕ цы ӕрмӕг ӕмӕ бакӕсӕм, йе уый фӕстӕ. Уыцы ӕрмӕг та у раст Дигорайӕ, ӕмӕ фӕллой ветеран чи у, уый уӕвгӕ размӕ згъорыны бӕсты бакӕсын хуыздӕр у, бакӕсынмӕ та ныхас кӕндзыстӕм. Рӕстӕджы цалх тулы, фӕлӕ ивгъуыды хабӕрттӕ адӕймагӕй нӕ рох кӕнынц. Гаматы Витали иудадзыг фыдӕбон кодта советон дуджы, ӕмӕ ма абон дӕр йӕ амалхъомдзинад нӕ сафы. Йӕ хъӕу колхозы уыди хуымӕтӕг кусӕг, акуыста шофырӕй. Кусджытӕ-иу цы тыллӕг ӕрӕмбырд кодтой, уымӕ йӕ цӕст дардта, быдыры хойраг хъахъхъӕдта фӕлитойтӕ ӕмӕ давджытӕй. Суг дӕр ластон, хӕринаг дӕр кодтон, хӕринаг сын дард чи куыста, уыдонӕн уырдӕм ластон хӕринаг дӕр, дон дӕр сын ластон, алцӕмӕй дӕр сӕм кастӕн, быдыры дӕр. Мӕнӕу ӕхсырфӕй карстам, мӕ сӕ куыристӕ кодтам. Уӕззау куыст кӕнын йӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ фӕцахуыр ис. Фараст азы йыл куы цыд, уӕд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст йӕ тӕккӕ карзӕй бацайдагъ, ӕмӕ ӕрыгон лӕппу сӕрӕнӕй ӕххуыс кодта фӕллад тугӕрхӕмттӕй дзаг советон ӕфсадӕн. Ныртӕккӕ Виталийыл цӕуы 85 азы, у фӕллой ветеран, фӕлӕ уӕддӕр нӕ лӕууы, ӕнцад бадын ахуыр нӕу, ис ӕм хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндтӕ, сӕ фылдӕр сты Дигорайы цардуавӕр фӕхуыздӕр кӕнынимӕ баст. Йӕ зӕрдӕйы ис горӕт фӕсивӕдмӕ фӕкӕсын, цӕмӕй ӕгуыстӕй ма лӕууой ӕмӕ уымӕн та, йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕ хъӕуы фылдӕр гӕнӕнтӕ аразын. Курын, уарза Пацогоева, я просил кусок земли, чтобы я сделал сельскохозяйственный ралек, ӕмӕ мын зонгӕтӕ ис, мӕнӕу уӕй кӕнон, цъата уӕй кӕнон, ам Дигорай фос нал дарын, цъиутӕ нал. Уый тыххӕй ӕмӕ цӕмӕй хӕссой, ахӕм дзы нӕй. Ӕмӕ кӕд ам уӕй кӕнынц 97 рублей гоммаг, ӕз ӕй 50-ыл уӕй кӕндзынӕн. Гаматы Витали ацы хъуыддаджы ӕрмӕстдӕр хицауады разыйы дзуапмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Ноджы ма йӕ зӕрдӕйы дӕр тагъд рӕстӕджы сӕ сыхы канализацийы хӕтӕл уагъд кӕй ӕрцӕудзӕн, ууыл. Нӕлгоймаг ныр дӕр ма йӕ царды фидар санчъехтӕ кӕны, ӕхсӕнады цухдзинӕдтӕ йӕхиуыл ӕнкъары ӕмӕ йӕ фӕнды адӕмӕн баххуыс кӕнын. Уыртаты Сӕрмӕт, Левченко Александр, Айларты Аслан сӕрмагондӕй изӕррадӕн. Фӕсивӕд, рӕстӕг нын бирӕ нал и, ӕмӕ ма хатдзӕгтӕгӕнгӕйӕ мӕ фӕнды сымахӕй фехъусын райдайдзыстӕм Алан дӕуӕй? Цӕв дӕхимӕ райс. Иуылдӕр хъӕуккаг фӕсивӕд стут, хъӕуккаг лӕппутӕ. Горӕты царды хорз у, ӕнцон у. Уӕвгӕ дзы къуылымпы уым дӕр йӕхи зындзинӕдтӕ и, фӕлӕ куы абарӕм, уӕд хъӕуккаг цард горӕтаг цардӕй хуыздӕр цӕмӕ у? Алчидӕр мын йӕ хъуыдытӕ цыбырӕй ма зӕгъӕд. Ну, фыццаджыдӕр ма мӕ гӕсгӕ хъӕуккаг цард у хуыздӕр уымӕн ӕмӕ раздӕр уыди колхозтӕ, уыди кусӕн бынӕттӕ, мызд дӕр дзӕбӕх фыстой, адӕм куыстой ӕмӕ сын... Нырыккон цард куы исӕм, уӕд абоны? Ма уӕддӕр мӕ гӕсгӕ хъӕуккаг цард хуыздӕр уыди. Уыди ӕви у? Ну, ныры рӕстӕг та бынтон ноджы хуыздӕр у, мӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ экологи дӕр хуыздӕр у. Бамбӕрстон, Георгий, дӕ Мӕ гӕсгӕ та иу ныхасы куы зӕгъон, уӕд тынг сабыр дзы. Тынг сабыр ӕмӕ... Тынг сабыр ӕви ӕгӕр сабыр? Ӕгӕр. Ну, Ома уый хорз у ӕви ӕвзӕр? Дзӕбӕх. Уый хуыздӕр у горӕты цардӕй? Ома у, ахӕм дзы нӕй, куыдӕй зӕгъгӕ, суй та хъӕуы мӕнмӕ гӕсгӕ. Хъырдухӕн дзы къаддӕр и. Зауыр дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ? Адӕм дзы хуыздӕр ис, мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ вӕййы афтӕ ма, мӕнӕ Алагирӕй дӕр райсӕм. Алагиры иу паде, иу, кӕй зӕгъын, иу падезы чи цӕры, иу уыдон кӕрӕдзи зонгӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц. Хъӕуы мидӕг та кӕй фӕнды дӕр зоныс. Мӕнӕ дӕм ӕндӕр искӕцӕй исти ӕрбацыди, уӕд сразу ай чи у, ай чи у, ай чи у кӕнын райдайынц. Уый иу, дыккаг та ӕхсынцъы дӕ бахъуыди ортӕ бӕлас, бырӕтты ӕхсынцъы ӕртыдтай ме бахордтай. Ома уын куы зӕгъиккой, Зауыр, Мурат, Георги ма Алан цомут ма горӕты сӕрмӕ ахӕм уавӕртӕ уын скӕндзыстӕм ӕмӕ диссаг рацӕудзыстут? Уавӕртӕ куы ахъуыды кӕндзынӕ. Кӕсы ахъуыды ма кӕндзыстут, нӕ? Мурат, дӕуӕн та дӕ хъуыды цавӕр у? Мӕ хъуыды ахӕм у, ӕмӕ хъӕууон хӕдзарадон министрад ӕмӕ йӕ куыст хуыздӕр куы райдаид, хъӕуырдӕм йӕ фӕндз хуыздӕр куы саразид, уӕд кӕй зӕгъын хъӕуы цард дӕр фӕхуыздӕр уаид. Бирӕты дзы фӕнды, бирӕтӕ мӕм фӕдзурынц, мӕнӕ куыд фӕсивӕды цӕдисы уӕнг, Афтӕ мӕм фӕдзурын, зӕгъгӕ, мӕн ӕмӕ фӕнды агростартап бацархайын, мӕн ӕмӕ фӕнды уыцы грант райсын, иннӕ грант. Бирӕты дзы фӕнды, программӕтӕ дӕр бирӕ сты, фӕлӕ семӕ куыд ӕмбӕлы, ахӕм куыст нӕ цӕуы. Семӕ куыд ӕмбӕлы, ахӕм куыст куы цӕуид, уӕд хъӕу дӕр хуыздӕр цӕуид. Ма уым аххосджын кӕныс министрад? Аххосджын дзы нӕ кӕнын, фӕлӕ алчидӕр, ӕз дӕр, хъӕуккаг фӕсивӕд дӕр хуыздӕр байдаиккой проекттӕ фыссын, министрад дӕр, районты мидӕг дӕр сӕ администрацийы куыд ӕмбӕлы, ахӕм сӕ куыст фӕхуыздӕр кӕниккой. Еуӕд уыдзӕни хъӕуы цард хуыздӕр, еуӕд уыдзӕни куысты бынӕтты, еуӕд дзы фӕсивӕд цӕугӕ нӕ кӕндзысты сахартӕм, фӕлӕ уым баззайысты ӕмӕ уым кусдзысты. Сӕ цот дӕр уым уыдзӕни, хца сӕм цӕудзӕни, ӕмӕ сӕ сомбонӕн, зӕгъгӕ, ӕнӕ капеккӕй нӕ баззайдзынӕн, афтӕ нӕ хъуыды кӕндзысты, фӕлӕ райсом боныл уыдзысты бӕлвырд, куыд ӕй зӕгъон, хъӕддых. Бузныг, абон нӕм кӕй суазӕг кодтат, уый тыххӕй, кӕй аныхас кодтам. Нӕ ныхас уыди цыбыр, гӕнӕнимӕ кӕцыдӕр рӕтты бынтон бӕлвырд ныхас не рцыди, рӕстӕг фаг кӕй нӕ уыд, уый тыххӕй. Ацы хъуыддагыл ма дзурӕн ис бирӕ рӕстӕгмӕ, мӕ зӕрдӕ дарын ӕмбӕлдзыстӕм ма, бӕлвырд хъуыддӕгтӕ арӕзт куы рцӕуой, йе уӕд. Статистикӕйы федералон службӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фӕстаг 15 азмӕ хъӕууон хӕдзарады цы адӕм кусы, уыдоны бӕрц фӕци 5% къаддӕр. Промышленносты ма арӕзтады чи фӕллой кӕны, уыдон та фесты 3% къаддӕр. Уый хыгъд 8% фылдӕр фесты лӕггад кӕныны къабазы кусджытӕ. Уӕдӕ раздӕхӕм нӕ программӕ цӕмӕй райдыдта, уымӕ. Цард хъӕуӕй цӕуы. Бӕркады бындуры ис зӕххы куыст. Уыцы хъуыддӕгтӕ ӕмбаргӕйӕ хъӕуккаг фӕсивӕд архайынц, кӕм сты, уым цард фӕцымыдисдӕр ӕмӕ фӕдиссагдӕр кӕныныл. Ацы студийы дӕр уыдысты хъӕуты цард фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй бӕлвырд къахдзӕфтӕ чи кӕны, ахӕм адӕймӕгтӕ. Цы сын бантысдзӕн ӕмӕ сӕ фарс чи рбалӕудзӕн, уымӕ нӕ цӕст дардзыстӕм. Уыйадыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, сымахӕн зӕгъын нӕ ног фембӕлдмӕ амондджын ут!